Belai belai. Nini mung tamo wngkha? Bahai ma tong Tipra Motha song tabuk kwplai wngkha. Belai khe tongthogo, belai khe khakchango. Lukurok tabuk phano Tipra Motha o phaina muchungjaya kho, bugrano logi rwna muchungya kho, nwng borokno tamo kok kwcharna muchung? Ang borokno khabai khukbai koi muchungo phaidi, chwng jotono thansa wnglaiano, thansa wngwino phan thonlaiwi chini hano chwng khani kisa kiphilwi manani bagwi. Nwng bo samungno swkang bubagrano tholnai? Swkang bubagra to naio, jotono thansa wngnani, abono swkang nango chwng, jotono thansa wngnani. Hambai. Bahai ma tong bubagrani party jitimani? Ang sanai, tini o jorao bugra muchungo tongna bagwi, bo chini hano mwthangna bagwi, chwngno mwthangna bagwi phaimani bagwi, obo hambai ma rwo. On bagwi Kaitor chwngno bising tai bo, chwngno bising bo baikha, on bagwi joto khatung khachangwi, joto hani borok hamjagwi. Nini mung tamo wngkha? Ang bumung Monika. Nwng bo kamini? Ang khe kaijak phaikha, ang para khe yang Jasmar parani, ang khe bising pharo kaijak phaio. Hambai. Jotono no ang hambai ma rwo. Chini borok gwnang candidate, INPT ni General Secretary, 15 number Jirania Kholani candidate, Jagadish Debbarma. Ma tong Tipra Motha tabuk hano sapigwi sason khlainai. Belai no tongthogo. Tamni hinkhe chwng tabuk poito chao je bubagra chwngno mwthangnai hinwi. Hinkhe tei belai no khatong khajani bisingtwi chwng oro jotono kwrwng kuthum wnglaikha, tongthoklainani. Tabuk phano bubagrano hamjakya borok kwbangma tongkho, nwng borokno tamo kok kwcharnai? Borok bo phaitwng bubagra bai chwng joto bai pal baksa khe chwng joto, tamo hinai hamjakmani bisingtwi chwng borokno bo kobogo bubagrani logi rwnani bagwi. Teibo jora tongkho bubagra tabukbo kobogwi tongo borokno joto thansa hinwi abono sanani muchungo. Nini mung khe tamo? Ani mung khe Bandana Debbarma. Hambai. Ma tong bai bubagra je tabuk oro kwplai wngwi khatong khachanglai tongmano nugwi. Belai khe khakchango tai tongthogo. Lukurokno kok kwchar, tamo kok kwcharno muchung? Chwng abo chini hani bagwi belai khe kaham wngnai, chini raja phaimani bagwi chwng abo belai khe khatungwi tongthoklaijak. Nini mung khai? Ani bumung Anjali Debbarma. Hambai. Ma tong bubagrano paimani bagwi? Kaham ma tongo, belai kheno kaham ma tongo chini bubagra phaimani bagwi. Haste lukurokno tamo kok kwcharno muchung? Jotono omo hai khe bubagrani bagwi jotono kaham uansukbai, jotono tini ko bubagra pass ma bai se bera bwkha tongthokjak, joto borokno bwkha tongthokjak chini Debbarma. Nwng bubagrani phasingo nwng tamo kok kwcharno muchung je bo samung khaikhe belai kaham wngkuknai? Bubagra chini bagwi nai tongo kaham kwrwng kheno tabuk. Bahai ma tongkha kwplai wngmano? Bo bahai sanai kok? Omo sajanai kok ya, chwng ageno kwplai. Chwng ageno kwplai. Chwng ageno kwplai, chwng kaham kheno biswas tongmani, a biswas tini kubui kwthar wngkha. Amo chini thansani mari. Oro jebe chwng thansani je samung khai phaimani, je bubagrani je naharmung, je Tipraland, amo chwng manani khe thansani, o thansani mari baino chwng tini kwplai wngkha. Thansa tongkhai kunu wanana kwrwi, bubagra chwngno phunugwi rwkha, chwngno phunugwi rwkha je thansani phan bwswk kotor. Chwng tak phano bubagrani logi phaina muchungjaya kho. Tabukbo borok kusulwi tongkho, borokno tamo kok kwcharnai? Chwng chini doga sob somoi khula, bubagra agi saklai rwkha, jesphano wngthun, je kunu party wngthun, jesphano wngthun, chini kung bara jodi phaina muchungkhe chwng bongno jephuru phano chwng lamsoknai, lamsoknai, bong bagwi chini doga sob somoi khula. President Bijoy Kumar Rangkhol DG no telephone khai saka, bubagrani yago jodi thopsa nakhai, hamlai glak, hamlai glak. Erpore no DIG, IG, police tulis rohorwi bubagrano naithok khai press compound o tuni rikha. Tebo horo telephone khaio, nwng to tai pailiya, chwng exit poll naikha ble, 11,000 Ajit, nwng khai 9,000 sibo, biyangni poll saimaya abo. Abdi bohor wngkha, baksa baksa sao, oro counting o thang manglak, Jirania bazarni gunda rok counting tongnai pho. Bwswk gunda chwng nai phaikha, kono wanang kwrwi, kono wanang kwrwi. Jai hok, chwng tei waisa jotto pal khai achuk laiwi. Oro je neta rok tongmani norok bai aku bai Buma Motha, tabuk Tipra Motha, ILPT, chwng salsa. Bo dino tei waisa BJP misil khainai, chwng siddhanto khlaiwi belai belai khe paiphlaiya. Hambai ma yapharo Tiprasarok Bubagrani kok bai yakung kongsa bwskango agukha. 2023 Bidhan Sabha nirbachono hwnkhe Bubagra imang nukmani Greater Tipraland. Jotono hambai, paiphlaiya hambai, shanti thani sringkhola. Jotono hambai. Hambai.